Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw, yawˇ shaˍ te shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ ve chaw lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ceuˬ te ve htawˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Maˇ cawˇ leh yaꞈ k'ai ve k'o, G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh gu na-e laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ taˍ ve pa taw, shaˍ te shaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yoˬ.